Kasi Inspiration Living Exemplary. Ndifuna ulinganisa uBob Marley othi masizikhulule ezingqondweni zethu ezisibangela uba sibe ngamakhoboka kuba akakho onye umntu onosikhulula ngaphandle kweziqu zethu kula matyathanga asibambileyo, kule mixokelelwano isibambe izandla. uSteve Biko uyibeka bhetere uthi ubhala kuthandayo, mna ndikhetha ukuthetha endikuthandayo. Kodwa ke ngenjongo yokukhulisa, ngenjongo yokukhuthaza, ngenjongo yokunika abantu amandla. Ndifuna uthetha ngengxoxo mpikiswano ethanda uba khona phakathi kwabantu amaxesha amaninzi. Into yokuba ingxoxo ayibikho phakathi kwabantu ukuze iza kwahlula into yokuba ngubani osisityebi, ngubani olihlwempu, ngubani ofundileyo, ngubani ongafundanga, ngubani okrelekrele, ngubani osisiyatha. Kodwa ingxoxo mpikiswano phakathi kwabantu iza ukuze abantu bazame ukusebenzisana bafikelele kwisombululo esawulungelana nabo bantu bachaphazelekayo. Ngenxa into yoba singabantu sohlukile futhi sedalwe ngohlobo elahlukileyo, omnye wahlukile komnye, neembono zethu nezimvo zethu ziyohluka kuba thina sohlukile. Izimvo zomntu ngamnye ke ziphembelelwa luhlobo akhule ngalo, uhlobo acinga ngalo, amava akhe, izinto agqithe kuzo, izinto azibonileyo eluhambeni lakhe, izinto azivileyo, izinto ebekade ziva nokuzibona noba uzibonela kude zimenze loo nto uhlobo acinga ngalo acinge ngohlobo oluthile. Kukho abantu ke ebabini endendibabona bexabana, ingamadoda omabini bexabana ngombhalo ophezu kwetafile ome phambi kwawo. Enye indoda ijonge enye ebusweni nenye ijonge enye ebusweni, baphikisana ngalo mbhalo. Ithi yokuqala, imfondini ngu-6 lo, andisosidenge noba ndiyanga esikolweni kodwa ndiyayazi le nto ndiyibonayo. Kubekho into ethi mandisondele ndime ecaleni kwale ndoda yokuqala ndimamele into eyithethayo, ndijonge le nto iyijongileyo ndabona into yoba nyhani inyanisile le ndoda yokuqala ngu-6 lo. Ndimamele eyesibini, ithi ndingabe mna ndifundile kodwa ke asithethi ngamfundo qha ndikuchazele ngale nto ndiyibonayo, uba ngu-9 lo. Xa ndisiya kweli cala lendoda lesibini, kuba ndifuna uyibona le nto ngolu hlobo nayo iyibona ngalo, ndifike ndiphawule into yokuba le nto iyithethayo nale iyibonayo iyinyaniso. Ngenene ngakweli cala lale ndoda ime ngakulo ngu-9 lo. Loo nto yandifundisa into yokuba xa umnye erayithi ayithethi into yokuba omnye urongo, but all it means into yokuba ngamanye amaxesha ufuneka usuke kule position ume kuyo uyoma kwiposition yomnye umntu lo ungavisisani naye ngezimvo, ukuze ngokuthi umphulaphule uzawube uzifaka ezihlangwini zakhe. Athi kaMangesi xa wethetha ngaloo nto sizifundisa uba tolerant. Uba tolerant kuphulaphula onye umntu ngakumbi izimvo zakhe xa zahlukile kwezi zakho. Singafani naba bantu basebhayibhileni nabo babexabana ongathi ngulo 6 no-9. Abanye babesithi thina usijonge kakuhle singaba ka-Apollo thina. Abanye besithi thina usijonge kakuhle singaba kaPawulos thina. Eyona nto bebengayazi yeyoba ewe uApollo utyalile, uPawulos mhlawumbi wacenkceshela ke yena, kodwa nguThixo owenze kokuba kukhule. nguThixo owenza kukhule. Elokuvala, iyadingeka intsebenziswano phakathi kwabantu. Sebehlukile ngezimvo bazama ufikelela kwisisombululo. Sixelisa amehlo indlela asebenza ngayo kunye. Xa uthimla omabini ayacimela, xa ulila omabini aphuma inyembezi. Kodwa zangabonana adibana. Nathi ngokunjalo masisebenzisane noxa sohlukile ngezimvo.
Ukuphikisana kwethu ekugqibeleni makuze nesisombululo. Isisombululo esisiso esizawusifanela thina sobabini